Oke guys, kembali lagi di signal saya Selaning. Dan hari ini konten saya adalah kasih makan burung. Oke guys, saksikan saya kasih makan burung. Datang. Tapi kasih makan. boleh juga. Ini guys, burung. Tuh, dekat juga oh. Ini dia guys, banyak burungnya. Tapi kalau macam orang lain masih takut lagi kan? Kalau kau tadi orang tidak terbang. Iya. Oke. Halo guys, banyak burungnya. Nah, barulah. Itu dia guys, burung sedang makan apa ini, jagung atau luang. Banyak burungnya guys. Banyak. Satu kali makan 3 kilo tidak cukup. Tidak cukup ini. Oh guys, ini dia burungnya sedang terbang-terbang, makan-makan. Diorang berpesta di sini guys. Makan itu
jagung. Datang. Tapi Ako sinakan. boleh juga. Ini guys, burung tuh dekat juga. Oh. Ini dia guys, banyak burungnya. Tapi kalau macam orang lain masih takut lagi kan? Kalau kau tadi orang tidak terbang. Iya. Oke. Halo guys, banyak burungnya. Nah, barulah. Itu dia guys, burung sedang makan apa ini, jagung atau luang. Banyak burungnya guys. Banyak. Satu kali makan 3 kilo tidak cukup. Tidak cukup ini. Oh guys, ini dia burungnya sedang terbang-terbang, makan-makan. Diorang berpesta di sini guys. Makan itu jagung.